Хуымӕтӕджы нӕ баззад Нарты кадджыты ахӕм ныхӕстӕ. Нарт, дам, Нарт уӕд уыдысты, сӕ сӕр сӕрмӕ куы хастой, сӕ адӕмы сӕрыл мӕлын куы зыдтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цард алчидӕр уарзы. Уӕлдайдӕр та домбай, хъаруджын уӕвгӕйӕ, кӕцы лӕппуйы зӕрдӕ нӕ райдзӕн цӕрынмӕ. Фӕлӕ Иры сагсур фӕсивӕды риуы кӕддӕриддӕр фарны нысанӕн лӕууыд кад ӕмӕ намысы фидар мӕсыг. Сӕ зӕрдӕйы ӕнхъӕвзти ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады ӕгӕрон фурд. Ирон лӕг йӕ цардӕй ноджы уӕлдӕр ӕвӕрдта йӕ кад ӕмӕ йӕм намыс. Йӕ удварн уыд уыйбӕрц сыгъдӕг ӕмӕ ныббасӕтгӕ, ӕмӕ йын тыхгӕнӕг тых уымӕн нӕ ардта. Зӕдтӕ та йӕ се мрӕнхъ ӕвӕрдтой. Ахӕм стыр лӕгдзинады, хъӕбатырдзинады, хъазуатон цаутӕ, ӕхсарджын адӕмы нӕмттӕ Иры историйы афтӕ бирӕ уыд, ӕмӕ сын банымайӕн дӕр нӕй. Иу адӕммӕ дӕр нӕй Ирмӕ цас ис, уыйбӕрц хъайтартӕ сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ. Хъӕбатырдзинад ӕвдыстой ирон адӕм канд хӕсты тохы рӕстӕг нӕ, фӕлӕ ма-иу царды мидӕг цы удӕвзарӕн цаутӕ равзӕрд, уыдоны дӕр. Афтӕ рауад йӕ хъысмӕт Тотиты хъӕбатыр лӕппу Акимӕн дӕр. Ууыл царды рухс баталынг 1910 азы, фӕлӕ абон дӕр йӕ байзӕддӕгтӕ, йӕ мыггаг нӕ рох кӕнынц йӕ ном, йӕ лӕгдзинад. Адӕм ыл скодтой зарӕг. Салыгӕрдӕны сӕрмӕ цъыфджынтӕ кӕй хонынц ӕмӕ йӕ мӕлӕт кӕм ссардта, уыцы ран скодтой стыр обау, ӕмӕ уый абон дӕр 100 азы дӕргъы лӕууы фӕндагмӕ хӕстӕг ирон лӕппуйы хъӕбатырдзинады цыртдзӕвӕнӕн. Ой, нӕ хӕхбӕстӕ, нӕ Зындгонд уыд ацы зарӕг ивгъуыд ӕнусы, зарыдӕй Тогъуызты Наталья. Фӕлӕ чи уыд Тотиты Аким, уый нӕ фӕнды радзурын бӕстондӕр. Уый райгуырд Ирыстоны рагондӕр хъӕутӕй иу Нузалы. Йӕ фыдӕлтӕ Тотиты мыггаг та уымӕй ноджы раздӕр ӕрцардысты Нузалмӕ хӕстӕг Амасины хъӕу ӕмӕ Нӕзыджын. Уыдон уыдысты Цӕразонты зӕххытӕ. Нузал у Ос-Бӕгъатыры, Дауыт Сосланы райгуырӕн бӕстӕ. Ирон адӕмы сфӕлдыстады цы бирӕ таурӕгътӕ ис, уыдонмӕ гӕсгӕ Ос-Бӕгъатыр, йе фсымӕр Челатыр ӕмӕ йӕ фыд Цӕразимӕ рахызтысты хӕхты сӕрты ӕмӕ ӕрцардысты Уӕлладжыры комы. Сарӕзтой Нузалы ӕмӕ Къасарайы фидӕрттӕ. Хъахъхъӕдтой сӕ адӕмы, сӕ ком. Ӕнӕбасӕттон уыдысты тыхгӕнӕгӕн уӕлахиз ныббырстыты. Сӕ къухӕй конд фидӕрттыл адӕм дисӕй мӕлынц ныр цалдӕр ӕнусы дӕргъы. Хозиты Федыр йӕ чиныг Уӕлладжыры комӕй Туалтӕм ма афтӕ фыссы: Истори уарзаг кӕцыфӕнды фӕндаггон дӕр ӕрлӕууы, фӕкӕсы къӕдзӕхтыл ныхӕст нузалы фидӕрттӕм ӕмӕ аныгъуылы арф хъуыдыты нӕ фыдӕлты цардыл. Ӕмӕ куыннӕ! Абон ӕнӕ альпинистон бӕндӕн ӕмӕ сӕрмагонд цӕттӕдзинадӕй схизӕн кӕмӕ нӕй, уыцы фидар кӕддӕр амад уыди афтид дурӕй ӕмӕ дзы царди адӕймаг. Хъахъхъӕдта йӕ бинонты, йӕ мыггаг, йӕ хъӕу, йӕ ком. Уӕдӕй рацыди цалдӕр ӕнусы, фӕлӕ фидарӕй иунӕг дур дӕр нӕма рахауд. Уыцы хӕстон тӕссаг дуджы Цӕразонты ӕууӕнк ӕфтыди Тотиты мыггагыл. Уыдон хъахъхъӕдтой Нузалы ӕмӕ Къасарайы фидӕрттӕм бахизӕн фӕндӕгтӕ ӕмӕ Ӕрыдоны сӕртыл исгӕ хид. Фӕдисы кӕнӕ ныббырсты рӕстӕджы хӕсджын уыдысты фӕдисы цырӕгътӕ ссудзын иу хъахъхъӕнӕн мӕсыгӕй иннӕмӕ. Хъӕуты уыдис мӕсыгтӕ ӕмӕ-иу знаг куы рбацӕйцыдис, уӕд-иу уыцы мӕсыгты сӕртыл ссыгътой арт ӕмӕ-иу кӕрӕдзимӕ хабар кодтой, знаг рацӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу сӕ Нузалы баурӕдтой. Нузалы доны фаллаг фарс рахисырдыгӕй къӕдзӕхты уыдис фидӕрттӕ. Фидӕрттӕ. Мӕхи фидӕрттӕм ссӕуӕн зыдтой цалдӕр адӕймаджы, ссӕуӕн сӕм нӕ уыдис. Мӕ уырдыгӕй никӕй уагътой, уырдыгӕй-иу знаджы мардтой. Чи ма дзы баззади, уыдон сты, хъахъхъӕнгӕ кӕм кодтой, уыцы бынӕттӕ. Абоны бонмӕ дзы бирӕ нал и, фӕлӕ дзы раздӕр уыдис фылдӕр. Ссӕуын дзы уыдис тынг зын. Ӕртӕккӕ дӕр бӕрӕг у, се ссӕуыны фӕндӕгтӕ тынг зын уыдысты ӕмӕ сӕ алчи нӕ зыдта. Ныфсхаст, ӕхсарджын ӕмӕ ӕууӕнкджын уыдысты Тотиты мыггаг цалдӕр ӕнусы размӕ. Ӕнудӕсӕм ӕнусы та Нузалы цӕрӕг Тотиты Бимболатӕн ӕрацыд цот, лӕппутӕ Авдаке, Гуски ӕмӕ Аким. Авдаке уыд тынг дӕсны хъуыстгонд куырд. Уыцы рӕстӕджы куырды куыст тынг кадджыныл нымад уыд. Уый уыд сыгъзӕрин къухты хицау, арӕзта алы хӕдзары хъӕугӕ дзаума, хъаматӕ, кусӕнгӕрзтӕ. Астӕуккаг ӕфсымӕр Гуски уыд бӕрзонд бӕрзӕрхӕг лӕг, ӕртӕ лӕджы йӕ ныхмӕ не рлӕууыдаиккой. Кӕстӕр ӕфсымӕр Аким асӕй рӕстӕмбис, нарӕг астӕу, фӕтӕнуӕхск, цӕрдӕг, хъаруджын адӕймаг. Хъӕбысхӕстӕй йыл ничи тых кодта йӕхи карӕнтӕй. Уымӕн ыл сбадт фӕйнӕгфарсы ном. Уый уарзта зӕххы куыст ӕмӕ сын нӕзыджыны цы зӕххы гӕппӕл уыд, уымӕ зӕрдиагӕй зылдис. Фӕлӕ-иу фӕззӕджы цы тыллӕг рымбырд кодта, уый цалдӕр мӕйы фаг йеддӕмӕ нӕ уыд. Уӕд ӕнгом бинонтӕ, ӕфсымӕртӕ цалдӕр азмӕ хца бамбырд кодтой ӕмӕ быдыры ноджыдӕр чысыл зӕххы гӕбаз балхӕдтой. Афтӕмӕй иу уалдзыгон бон Аким рараст ис хохӕй быдырмӕ хор ласынмӕ. Аким йӕ зарӕг дӕр афтӕ и. Хохӕй быдырмӕ рараст и хор ласынмӕ. Ӕмӕ ӕрцыди, фыццагӕй Хъуруп схуыдтой Алагиры. Ну, уый фӕстӕ Алагиры схуыдтой. Ардӕм ӕрцыдис хор ласынмӕ. Ӕмӕ Куырисӕри хабар уӕд рацыдис, нӕ бафысым кодта никӕмӕ. Йӕ уӕрдон цы уыди, цы йын радтой, цы балхӕдта, йӕ уыцы надхор раласта фӕззӕджы. Ӕмӕ рацыдис, мӕ та йӕ зарӕджы афтӕ дӕр ис. Фӕззӕджы мигъбон, дам, мӕ цъыфджын ӕрцахста, ӕмӕ йын цӕуӕн нал уыдис мигъӕй дӕр. Мӕ мӕн ацы ран айдам уыдзӕн мӕ фысым, мӕ бынат. Ӕмӕ йемӕ уыди гыццыл лӕппу. Ӕмӕ сӕ галтӕ суӕгъд кодтой, лӕппуимӕ бадтысты артмӕ. Мӕ абырджытӕ та кастысты Леордӕйӕ Сӕгърынцхины. Мӕнӕ махмӕ Алагирӕй Сӕгърынцхины. Ам дӕр хъӕд уыди, пыхс уыди, ӕндӕр уыдис. Мӕнӕ ацырдыгӕй дӕр афтӕ уыдис. Хъӕдӕй ӕрцыдысты цалдӕрӕй ӕмӕ цына афтӕ зӕгъынц, ома хорз лӕг дӕ галтӕ мах хъӕуынц. Йӕ гозынты йӕ базар чи у, нӕ уый дӕр абырджытимӕ уыдис. Ӕмӕ абырджыты нӕ уагъта бынмӕ рцӕуын. Мӕ, дам, цӕуыннӕ? Уый, дам, Аким у, мах, дам, хӕст иумӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ, дам, уымӕ хӕцӕнгарз дӕр уыдзӕнис. Мӕ, дам, Тӕссаг у. Хъӕддаг, у хъӕддых лӕг. Мӕ, дам, ма ныццӕут, зӕгъгӕ. Уӕдӕ абырджытӕ афтӕ зӕгъынц, ды, дам, махырдыгӕй куы вӕййыс, дызӕлырдыгӕй. Йӕ фале искуы, уӕд дам нӕ ауӕрдыс. Ныр дам ам мах ацырдыгӕй стӕм, мӕ дам чи де рдхорд у, чи дӕ зонгӕ у, чи дӕ хӕстӕг у, мӕ дам нӕ нӕ уадыс, зӕгъгӕ. Мӕ уӕддӕр бабырстӕ нӕ байхъуыстой ӕмӕ ӕрцыдысты. Мӕ Акимӕн афтӕ зӕгъынц, суӕгъд дӕ галтӕ. Мӕ галтӕ, дам, уӕгъд сты, уӕртӕ уӕрдоныл баст сты, хос хӕрынц, акӕнут сӕ. Цы загътай дын дӕр цалдӕр лӕджы ныхмӕ. Сӕ топптӕ се ккӕйтты. Стӕй ма мӕ фыдӕй фехъуыстон афтӕ, Аким, дам, уым куы рбынат кодта, уӕд, дам, йӕ зӕрдӕ йед кодта уымӕ. Цыдӕр уыдзӕни ӕви куыд уыдзӕни, ахӕм хабар. Ӕмӕ йӕ топп куыддӕр ӕрбынат кодта, афтӕ йӕ къудзиты кӕмдӕр амбӕхста. Ахӕм хъӕды хуызӕн уыдис. Ӕмӕ акодтой галты. Йӕ лӕппу чи у, нӕ, йӕ галты куы акодтой, Аким афтӕ зӕгъы, цы хӕдзарӕй рацыдыстӕм, йӕ уырдӕм тӕхгӕ кӕ. Ӕмӕ зӕгъдзынӕ, Акимӕн йӕ галтӕ байстой абырджытӕ. Лӕппу куы атахтис, нӕ, уӕд Акимӕн йӕ галтӕ куы акодтой, уӕд сӕ размӕ рбадти. Цыдӕр къудзи фӕстӕ, йе та цыдӕр бӕлас фӕстӕ. Ӕмӕ дзы сразым фехста иуы. Ну, амардта йӕ. Фӕлӕ аннӕтӕ уӕд алыгъдысты, алет кодтой ӕмӕ кӕмдӕр ӕрбадтысты. Ӕмӕ Аким уыцы рӕстӕджы иу гуыпп кӕцӕй фӕцыдис, йордӕм та-иу Аким фехста. Мӕ та йӕ бынат аивта. Хӕстон лӕг уыдис, ӕмӕ та йӕ бынат аивта. Уыдон та уыцы иу ранмӕхстой. Уым Аким уым бады мӕ уыцы иу ранмӕхстой. Мӕ та-иу топпӕй куы фехсай, уӕд ӕрттивгӕ кӕны, йӕ хӕтӕлӕй ферттивы. Мӕ Аким та уыцы йӕдӕй лӕууыдис ӕндӕр бынатӕй ӕмӕ уырдӕм хъавыдис. Мӕ та-иу сӕ бахста ӕмӕ та-иу дзы ӕвӕццӕгӕн фӕмардис. Ӕмӕ, дам, уымӕ мӕ сырды мӕрдтӕ сфесты, зӕгъгӕ. Мӕ рацыдис кӕм йӕ бынатӕй нырӕм уӕллаг кӕсгӕ кодта Гозымы фырт. Ӕмӕ йӕ фӕстӕты бахста, Маким фӕмарди. Цал уыдысты абырджытӕ, уый абон бӕлвырд ничиуал зоны, чи зӕгъы авд уыдысты, чи фондз. Фӕлӕ уыдон сӕ ӕгъатырдзинад ӕмӕ хъӕддаг митӕй тасы дардтой адӕмы. Фӕндагыл сӕ сабыр цӕуын нӕ уагътой, лӕбурдтой сӕм. Кӕмӕн-иу йӕ бӕх байстой, кӕмӕн йӕ галтӕ, йӕ фӕллӕйттӕ. Аким иунӕгӕй ӕрлӕууыд сӕ ныхмӕ. Йӕ сӕрмӕ не рхаста фыдгӕнджыты бауадзын байсын йӕ хидвӕллой ӕлхӕд хор ӕмӕ галты. Ӕз лӕг куы дӕн, уӕд ӕгаддзинад мӕ сӕрмӕ куыд ӕрхӕссон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ балӕууыд тохы, фӕуӕлахиз сыл ис, фӕлӕ йӕ знаджы къух фӕстейӕ фехста. Ацы обауы рӕзты цы адӕм цыд дыууӕрдӕм, уыдон ӕм хастой дуртӕ ӕмӕ зӕхх. Йӕ обӕуттӕй афтӕмӕй конд у, ӕмӕ гырзе райдай, ӕмӕ мын афтӕ армыдзаг, алчидӕр армыдзаг хаста сыджыт, ӕмӕ уыцы сыджытӕй ӕнӕхъӕн ком чидӕриддӕр дзы царди гырзе райдай, ӕмӕ ахӕм комы уыдон иуылдӕр цыдысты ӕмӕ армыдзаг хастой сыджыт, афтӕмӕй уыди ацы обау ком. Цӕй тыххӕй хастой? Уый тыххӕй мӕ фӕндаг сын байгом кодта, уже дзы нал уыди абырджытӕ. Алы аз дӕр Тотиты мыггаг ӕрӕмбырд вӕййынц Акимӕн йӕ мӕлӕты бон ӕмӕ йын рухсаг фӕзӕгъынц йӕ ингӕны раз дӕр ӕмӕ йӕ номыл цы обау скодтой, уым дӕр. 2011 азы та мыггаджы хистӕрты уынаффӕмӕ гӕсгӕ йын скодтой ног цырт ӕмӕ йӕ сывӕрдтой йӕ обауы фарсмӕ, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕй дӕр рох ма уа Акимы рухс ном. Рох ма уа ирон лӕджы удыхъӕды хуыздӕр миниуджытӕ, кӕддӕриддӕр кӕй уыдысты ӕхсар, ӕфсарм ӕмӕ лӕгдзинад. Ирон лӕг иунӕгӕй дӕр хӕстон кӕй уыд, дыууӕйӕ та ӕфсад кӕй уыдысты. Ӕмӕ ахӕм хъӕбатыр лӕджы ном цы мыггаг хъахъхъӕны, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзминаг у. Абоны онг Акимы ном Тотиты мыггагӕй алкӕмӕн дӕр у табуйаг. Акимы номыл Нузалмӕ цӕугӕйӕ, Тотитӕ ӕрымысынц сӕ фыдӕлты дӕр, уый руаджы рох нӕу сӕ рагон уӕлмӕрд. Стыр мыггаг не сты абон ӕмӕ архайынц ӕнгомӕй цӕрын. Тотиты мыггаг гыццыл мыггаг у. Афтӕ нымадӕй стӕм мах ӕртиссӕдз ӕмӕ фондз хӕдзары йеддӕмӕ не стӕм ӕртӕккӕйы рӕстӕгӕй. Уыцы рӕстӕджы та фылдӕр уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ нӕ уыдысты ӕмӕ мӕнӕ тох кӕной искӕйы мыггӕгтимӕ. Цӕугӕ та ракодтой фондз ӕфсымӕры цотӕй. Уыдон сты фондз ӕфсымӕры: Тоти, Гаги, Цъуци, Хаши, Епхи. Фондз ӕфсымӕры цотӕй рацыдысты. Миосы фсымӕрдзинад ӕртӕкӕ дӕр хӕссынц бирӕтӕ нырма. Сӕ астӕу нырма ис ахӕм мыггӕгтӕ, сӕ астӕу нырма ницы ис. Чындзхаст дӕр нӕй мӕ лӕппуйы хъуыддаг дӕр нӕй. Афтӕмӕй хӕссынц ӕртӕкӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр Раздӕр ӕрцардысты раздӕр Нузалы ӕви Нары? Нузалы. Ардгӕй коммӕ куы бацыдысты, уӕд Нузалы лӕууыдысты, цӕмӕй лӕууыдысты саразонтимӕ ком бауромой, цӕмӕй фалдӕр ма бацӕуой. Фӕлӕ уыдон тыхджындӕр уыдысты ӕмӕ сӕ сабыргай-сабыргай бакодтой фалдӕр. Бирӕтӕ баззадысты Нузалы, фӕлӕ дзы цалдӕр хӕдзары нӕ баззади. Фӕлӕ фылдӕр бацыдысты фалӕмӕ коммӕ. Туалы коммӕ. Стӕй йер цавӕр дзуӕрттӕм куывтой? Нӕ фыдӕлтӕм уыди бирӕ дзуӕрттӕ. Фыццагдӕр уыди Сау дзуар. Къостайы загъдау, фыдӕлты номӕй сӕрыстыр уӕвын хорз у, фӕлӕ цӕмӕй ног фӕлтӕртӕ дӕр уыдон аккаг уой, уый тыххӕй сӕ ӕнӕмӕнг зонын хъӕуы сӕ истори ӕмӕ уарзын сӕ райгуырӕн зӕхх. Уымӕй сӕ удварн кӕндзӕн ноджы хъӕздыгдӕр, сӕ зӕрдӕйы та фидарӕй лӕудзӕн кад ӕмӕ намысы фидыцджын, фӕрнджын мӕсыг.